Applaudissements für den König der Könige. Alléluia, il est bon notre Ist Seigneur. gut, unser Herr. Je bénis le Seigneur pour ce temps, Ich lobe den Herr für ce diese moment qu'il Zeit. nous a accordé encore. Diese Zeit, was Je uns dis merci nochmal au pasteur gegeben pour hat. l'invitation Danke, Pastor, für diese Einladung. et merci à l'église. Danke auch an die Gemeinde. J'aimerais pendant ces 3 jours Ich möchte in diese 3 Tage, que tu sois connecté à l'Esprit de Dieu. dass jeder von uns mit Heiliger Geist Nous voulons verbunden passer de sei. bons moments dans sa présence. Wir möchten gute Zeiten in seiner Gegenwart. Nous ne voulons pas seulement chanter, Wir wollen nicht nur singen, mais nous voulons adorer. aber wir möchten auch anbeten. Chanter et adorer, c'est différent. Singen und anbeten, es gibt einen Unterschied. Tu peux chanter, mais tu ne peux pas adorer. Du kannst Tu es en singen, train de chanter, mais tu n'adores pas. du kannst da sein, du singst, aber du betest nicht L'adoration, an. ce n'est pas des cantiques. Aber Anbetung, das hat nicht mit Liedern zu tun. L'adoration, c'est l'expression de nos cœurs devant ce Dieu, Anbetung, das devant ist was. celui qui nous a aimés. Anbetung, das ist unsere Expression Quand nous vor réalisons derjenige, der sa uns présence, geliebt son hat. amour, Wir sa lieben, bonté dans nos vies, wir zeigen ihm, wie seine Gute, seine Liebe cela nous uns gut permet de tut. l'adorer. Alle diese Sachen, das erlaubt uns, seinen Namen ihm Si on anzubeten. voit nos sœurs et nos frères Wenn, qui sont morts, wenn wir pays. schauen, wie viele Leute sind triste. gestorben, mais si nous sommes en vie, aber wenn wir noch am Leben sind, c'est pour la grâce de Dieu. das ist nur eine Gnade Gottes. Voilà pourquoi j'aimerais que ton cœur, j'aimerais que tu ramènes ton cœur devant son trône de gloire. Deswegen, ich möchte, dass du dein Herz vor seinen Thron bringst. Laisse-toi emporter par l'Esprit de Dieu. Lass dich mit Heiliger Geist lass Heiliger Geist dich nehmen. Au-delà de nos phrases, de nos mots, Über même unsere notre Wörter, silence peut l'adorer. auch Amen. wenn wir auch still sind, wir können auch ihm anbeten. Tu peux déjà élever ta voix. Du kannst Dis schon merci à Dieu anfangen, pour ce temps, du kannst ihm schon anfangen zu danken pour ce für diese moment Zeit, important qu'il für nous a diese accordé. wunderbare Zeit, was uns gegeben hat. Dis Seigneur, je te dis merci parce que tu m'as permis en ce jour que je sois compté parmi les vivants. Sag ihm, Herr, ich danke dir, weil du hast mir erlaubt, dass heute, ich bin auch unter die Leute, die Élève noch ta am voix, Leben élève ta sind. voix. Seigneur, nous te Erhebe bénissons deine pour ce Stimme, temps. sag ihm was. Sag ihm danke für diesen Atemzug, was du hast heute. Seigneur, merci. Merci, éternel Dieu. Viens régner au milieu de nous, Seigneur. Merci, Père Céleste. Viens régner au milieu de nous, Yahweh. Je te dis merci parce que tu es le seul, l'unique et le véritable Dieu qui peut encore me donner le Ilemana kembo katina Père, je biso. te dis merci parce qu'il n'y a point d'autre Dieu que toi. Dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Yaka il n'y a pas mosungi un na Dieu bato. semblable à toi. Biso Oh tobeleli yo. Seigneur Dieu de gloire, je te dis merci. Merci Comment parce que itopesi na yo mitema na biso posa na yo. Alléluia. Oh, danke Vater, danke. Eh Yahweh kumama, Danke, kumama, Herr, für kumama. deine Liebe. Danke für diese Gelegenheit, was du mir heute Papa, gegeben hast. telema na Dass ich auch nkembo. so am Leben sein. Halleluja. Danke für diesen Atemzug, was du mir gibst heute. Wie viele sind gestorben? Ich bin nicht besser, als die gestorben sind. Vielleicht sie waren auch noch besser als ich. Aber ich lebe, das ist nur eine Gnade. Ich habe gar keinen Cent bezahlt für dieses Leben, was ich habe. Ich habe gar keine Euro Merci pour ta bezahlt, présence, aber ich Shiloh. lebe noch. Nur durch Gnade. Ich habe nichts bezahlt. Jede Merci Woche, d'être ich là au habe milieu de Rechnungen nous, für Yahweh. meine Strom. Ich habe Rechnung Nous für t'aimons, Miete. Seigneur. Nous Ich t'aimons, habe Yahweh. Rechnung, Nous das t'aimons, und das. Yahweh. Aber Rechnung für dieses Leben, ich Vraiment, habe noch Papa, nie gekriegt. accepte Rechnung ce für temps, diesen ce moment. Atemzug, ich habe noch nie gekriegt. Oh, Eh, danke, Yahweh, Herr. Yahweh. Halleluja, weil du mir dieses Leben umsonst Yahweh. gibst. Du gibst mir das Yahweh, umsonst. Du Yahweh, schaust nicht meine Yahweh, Fehler. Du Yahweh, schaust nicht, wie ich bin. Aber du Yahweh, gibst mir Yahweh, einfach Leben, weil du mich Yahweh. liebst. Weil du mich liebst. Du liebst mich. Du liebst mich Yahweh, mehr als was du, Yahweh, Halleluja, du Yahweh, geschaffen hast. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Halleluja, danke Vater. Danke mein Herr. Yahweh, Danke mein tobelemi Halleluja. pembeni na yo. Yamba masajoli Herr, wir sind vor dir. tobojeli yo. Empfang
empfangen diese Anbetung. Wir geben dir unsere Leben. Unser Herzen begehrt dich. Yahweh. Sei gelobt. Yahweh tobelemi. Yahweh tobelemi. Pembeni na yoe. Yamba masanjoli. Biso Tobonjeli yoe. Awe Pesa na yoe. Nite maposa na yoe. Yahweh Yahweh. Yahweh Oh mama. Papa Telemana kembo. Katina biso. Yaka mosungi na bato. Tobeleli yoe. Bomoi topesa na yoe. Mite maposa na yoe. Yahweh Yahweh. Yahweh Oh mama. Ankoloe Ongina Lokumu. Yahweh Yonde mo santo. Ozali kolo na nyonso. Yahweh Libanga na tayo. Bomoi topesa na yoe. Mite maposa na yoe. Yahweh Yahweh. Yahweh Oh mama. Yahweh loboko Na yo yangu ya. Yahweh Yahweh. Yahweh Salakati na biso. biso Nakombo na Yesu. kombo na Yesu Babeli babika bakangwama Yahweh akoloe ongina lokumu yonde mosantue osalikolo na nyonso Yahweh omoi na biso topesa opesi na yo mitema posa na Yahweh Yahweh papa na mikolo misato yo telema na kembo na yo yaka mosungi na biso tobeleli yo omoi na biso opesa na yo mitema posa na yo Yahweh mitema na biso posa na yo Yesu Unser Herzen begehrt mitema na biso posa na yo Adonai. Wir begehren dich. Halleluja. Nous avons besoin de toi Seigneur. Wir brauchen dich, Herr. Halleluja. Mosungi na bato yaka Komm, du tobeleli yo unser Helfer. Halleluja. Wir brauchen dich. Ohne dich, wir können gar nichts tun. Ohne dich, wir können gar nichts schaffen. Halleluja. Wenn du unter uns bist, wir sind Sieger. Wenn du unter uns bist, wir haben Frieden. Wenn du da bist, Halleluja. Wir schaffen alles, was wir tun wollen. Halleluja. Danke, Herr. Danke, mein Vater. Danke für diese Atemzug. Danke für dieses Leben. Danke, weil du mich schützt. Danke, weil du meine Familie schützt. Danke für alles, was du tust. Was soll ich dir geben? Was soll ich dir geben? Alles gehört dir. Alles gehört dir. Mein Leben gehört dir. Diese Atmung gehört dir. Meine Gesundheit, ich habe das von dir bekommen. Gar nichts von alles, was ich habe, das ich nicht bekommen habe. Alles, was ich habe von dir Alléluia, gekriegt. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Danke, ich bedanke mich, weil du so Mitema topesi na yo wunderbar bist. Halleluja.
Osana yo Shama yo. Yahweh, Yahweh. Du gibst uns, was die Welt nicht geben kann. Iso tobele ni liboso ya motote Yahweh. Du gibst Frieden. Halleluja. Tobele mi epai na yo. Frieden bist. Halleluja. Danke. Kambama sa jolie. Halleluja. Obojeli yo. Du gibst uns alles, was Omo itopesa na yo. wir begehren. Halleluja. Mitema posa na yo. Yahweh. Umama. Totiki bandako na biso Yahweh. Epai na yo. Yoka losambo ya bana. Biso tomatisi lelo. Bomo itopesa na shama. Itema posa na yo. Yahweh. Umama. Yahweh biso tobele. Emeni na yo. Tope mitema na biso. Tolingi koloba nyonso. Osaleli biso. Yahweh Nzambe zuwa kembo. Yahweh bilaka na yo. Ekokisamaka na baoyo bachemo tema. Herr, du erfüllst deine Ya malamu osalaka. alle, die Ya kitoko pesaka. du tust was Gutes. Du Yahweh Nzambe zuwa Herr, kembo. sei J'aime ça. gelobt. Yahweh bilaka na yo. Herr, deine Verheißungen, Ekokisamaka das kommt immer in Erfüllung. na baoyo bachemo An die Leute, tema. die zählt an dir. Ya malamu osalaka. Du tust immer Gutes. Ya kitoko pesaka. Du gibst immer Bestes. Yahweh Nzambe zuwa Unsere Herr, kembo zuwa kembo. Yahweh, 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 Yahweh Nzambe zuwa kembo. Yahweh, Yahweh, Yahweh Nzambe zuwa kembo. unser Gott, Zoua sei Kembo, gelobt. Yahweh, Yahweh. Est-ce qu'on peut chanter tous ensemble? Yahweh, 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 Yahweh Nzambe zuwa Kembo. Na pokwa lelo Yahweh, Yahweh. Ah Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh Nzambe zuwa Kembo. Unser Herr sei gelobt. Yahweh, Yahweh.
tozali awa po na yo. Wir sind hier gekommen wegen dir. Unser großer Bruder. Unser großer Bruder. Du bist so wichtig für mich. Mein Bruder. Jesus, mein Bruder. Ich werde nicht einfach ich bin eine versprechende Wir sind hier wegen dir. Yonde ya makasi ponanga. Yonde ya motu ya ponanga. Ya motu ya ponanga. Sokyoti kinga na suki. Olo telema pona longa. Telema pona longa. Zaliawa Katina biso. Yonde assurance vie nanga. Il est ici au milieu de nous, Yaya. Ist unter uns, großer Il est là, il est là, il est là, il est là, il est là. Der große Bruder ist da. L'assurance de notre vie, c'est Jésus. Unsere Sicherheit ist Jesus. L'espoir de ma vie, c'est Jésus. La force de ma famille, c'est Jésus. Meine Vertrauen. La force de ma vie, c'est Jésus. Die Kraft meiner Familie ist Jesus. Je t'aime de tout mon cœur. J'aimerais encore ce soir te dire je t'aime, Yahweh. Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. L'unique, le véritable Dieu. Le Dieu de ma vie. Seigneur, mon cœur t'adore cet après-midi, ce soir. Agré. Yenderebo samandarababo. Yebrebo samandarabo. Shinderebo sama. Yebrebo sakandarababo. Shinderebo se. Andarabas. Enderebo shandarabobo. Shekerebo sa. Imandarabo sende. Nawarabo sinderebo she. Andarababo senderebo se. Oh Jésus. Oh Jésus qui est comme toi. Qui est semblable à toi, Yahweh.
Oui, il aime ça, il aime ça, il aime ça. Monte encore, monte encore. Il est doux et agréable de demeurer dans sa présence. Doux et agréable. Ah, à qui rions-nous, Seigneur? Ah. Bravo, c'est. Minderebosa. Sama, à qui rions-nous? Adonai, à qui rions-nous? Mimbrobo, senderebosa. Yambrobo, shondorobo, se. Monte encore dans sa présence. Il est là au milieu de nous, Yahweh. Shama. Und mein Herz sagt, sei gelobt. Ich habe noch nicht bekommen, was ich suche. Aber ich weiß, sei gelobt. Du hast mich geschützt. Du hast meine Familie geschützt. Jahwe.
für deine Gute. Du hast deine Tür geöffnet. Du hast uns erlaubt, in dein Haus reinzukommen, damit wir dein Herz bewegen. Wir waren nicht erwählt. Wir waren auch nicht bestellt. Aber nur deine Gnade unter uns. Das hat diese Teufel zerschlischt. Und du hast uns Sieg gegeben. Danke für die Herrlichkeit. Wer ist wie du, Jesus? Wer kann helfen wie du? Wir schauen zu dir. Wir schauen zu dir. Wir möchten deine große bezeugen. Dein Name ist Gott. Oui, encore. Für immer sei gelobt. Dein Name ist Gott. In Ewigkeit sei gelobt. Dein Name ist Gott. In Ewigkeit sei gelobt. Die Frauen sagen, dein Name ist Gott. Und wie immer sei gelobt. Du bist Gott. Du bist mein Gott.
wapi apimelinga masia libota mama ekosuka wapi Wo soll ich hingehen? abimeli biso Yesu Wenn mein mich Jesus wegnimmt, ekosuka wapi wo wird er nicht gehen? biso tolingaka masia Wir lieben nur Jesus. mpona bozwi te Wir lieben ihn nicht für tolinga Material. yo masia mpona oyo kopesa te Wir lieben ihn nicht für was er kasi gibt. tolinga yo mpona nzambe na yo Aber wir lieben ihn, weil er biso Gott ist. topona yo Wir haben ihn mpona erwählt bolingo na yo für seine Liebe. bolingo moto esukaka na lilita Liebe für diese kasi Welt, ya das Yesu verändert den kino na Friedhof. lola ye Aber für Jesus bis im Himmel. bapekisanga nyonso Man kann nicht alles kasi verbinden, masiya te o aber nicht Jesus. soki nafukami Wenn ich nicht knie, nayebi lisolo yanga na Yesu ich weiß, was geht zwischen uns soki beiden. natomboli maboko nakobeli nayebi lisolo yanga na Yesu Ich weiß, was geht zwischen Yesu Jesus und yalongolanga na liwa ich. Jesus hat mich gerettet im Tod. Er hat mir Leben gegeben. alongolanga na kufa Yesu Er hat mich vom Tod gerettet. apesanga bomoye Er hat mir Leben gegeben. esika nabela Da, wo ich krank masiya war, abikisanga ye Jesus hatte mich geheilt. nga moko na bana Mit meinen kasi Kindern. bomoye ezopusana Alleine kaka mit Kindern. nazobokola bana ngai moko Ich ziehe meine Kinder kasi loboko alleine. ya Yesu elongo ete o Jesus' Hand ist über uns. samba azokolisa bana Der Herr erzieht meinen Kindern azokolisa groß. bana Er schützt meine naza na Kinder. raison lele Ich habe Recht, ya kotombola seine Yesu Namen zu erloben. Amen. Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Gelobt sei dem Herrn. Nous avons bien adoré. Wir haben gut angebetet. Amen. Amen. Je crois que Dieu nous a déjà fait du bien Ich glaube, der Herr hat uns schon gut getan. et il va encore nous faire du bien dans la parole. Er wird uns nochmal gut in das Wort tun. Oh Jésus. Nous sommes dans la réunion des saints. Wir sind in heilige Versammlung. Lui-même, il a dit, là où 2 ou 3 se réunissent à son nom, il est là. Er hat selber gesagt, da wo 2 oder 3 in seinem Namen versammelt sind, er ist dabei. Voilà pourquoi nous croyons qu'il est avec nous. Deswegen glauben wir, dass er mit uns ist. Et quand il est là, Wenn er da ist, il fait toujours des merveilles. er tut immer wunderbare Sachen. Nous croyons que ce soir, il va faire encore plus. Wir glauben, dass heute er wird noch mehr tun, Parce qu'il est notre Dieu. weil er unser Gott ist. Seigneur, je bénis ton nom. Herr, ich lobe deinen Namen. Je laisse ce temps entre tes mains, Seigneur. Ich lasse diese Zeit in deine Hände. Laisse que ta parole prenne place dans nos cœurs. Dein Wort soll eine Stelle in unser Herzen finden. La Bible dit que la révélation de ta parole est claire Es steht geschrieben, die Offenbarung deines Wortes macht klar. et donne l'intelligence aux simples. Das erleuchtet und das gibt Intelligenz an die bescheidenen Leute. Révèle-nous ta parole, Seigneur. Offenbart uns dein Wort, Herr, Au nom de Jésus. im Namen Jesus. Et tout ce qui n'est pas de toi soit banni, Père, dans le nom de Alles, Jésus. was dir nicht gehört, soll verbannen sein im Namen Jesu Christi. Amen. Amen. Je crois que nous avons un programme de 3 jours. Ich glaube, unser Programm ist für 3 Tage. Aujourd'hui, c'est le début. Heute ist das Anfang. Nous voyons que des bancs sont encore vides. Wir sehen, dass viele sind nicht da. C'est la journée du travail, les autres travaillent. Et, Manche sind bei der Arbeit.
Parce qu'ici, on aime beaucoup travailler. Hier man liebt arbeiten. Amen. Amen. Ok, mais cela ne n'empêche pas que Dieu soit là avec nous. Aber trotzdem, das verhindert nicht, dass der Herr mit uns zusammen Cela sei. n'empêche pas que Dieu nous bénisse. Das verhindert nicht, dass der Herr uns segnet. Dieu bénit toi qui es là. Du bist gesegnet, du der hier bist. Pendant ces 3 jours, je crois que Dieu va faire des choses, frère. In diese 3 Tage, ich glaube, Gott wird große Sachen tun, Parce qu'il est fidèle à sa parole. weil treu in sein Wort ist. Quand il dit un mot, les choses arrivent, frère. Wenn ein Wort sagt, die Sachen kommen in Erfüllung. Voilà pourquoi nous voulons encore pénétrer dans sa présence, Dieu. Deswegen möchten wir hineingehen in seine Dans Gegenwart, sa parole qui change des choses. in seine Wort, der die Sache ändert. C'est la parole de vie. Das ist das lebendige Wort. La parole qui change toutes les choses. Das Wort ändert alles. Nous allons lire la parole de Dieu. Wir lesen das Wort. Je crois que nous avons vu nos flyers, nous avons vu notre thème. Ich glaube, auf unsere Flyer haben wir unsere Thema gelesen. Ces 3 jours, c'est des jours de réveil et de feu. Das ist 3 Tage von Erweckung und Feuer. Il faudrait que le feu soit là. Feuer muss dabei sein. Comme ça a commencé, on doit encore monter. So wie das hat schon angefangen, wir sollen nochmal hochsteigen. Monter, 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 monter. Wir sollen hochsteigen, wir Parce que werden notre hochsteigen. Dieu est un Dieu de feu. Unser Gott ist ein Feuer. Un feu dévorant. Ist ein verzerrende Quand Feuer. il descend, il libère. Wenn runterkommt, befreit. Romains chapitre 1er, verset 15 à 16. Römer 1, Vers 15 bis 16. Römer, Kapitel 1, Vers 15 bis 16. Je lis la parole. Amen. Ainsi, j'ai un vif désir de vous annoncer aussi l'évangile à vous qui êtes à Rome. Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. Ich lese im Deutsch. Namen Jesus. So liegt mir alles daran, auch euch in Rom das Evangelium zu verkündigen. Denn ich schäme mich des Evangeliums nicht. Es ist eine Kraft Gottes, die jedem rettet, der glaubt zuerst den Juden, aber ebenso den Griechen. Amen. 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 Je veux faire en sorte qu'il ne soit pas trop long et Ich möchte nicht so lange sein, pour que nous prions aussi. damit wir beten auch. Parce que l'esprit est déjà en mouvement. Weil der Geist Gottes bewegt sich schon. Ici, c'est l'apôtre Paul qui écrit cette parole. Das ist der Apostel Paulus, der das Wort schreibt. Il a écrit ça aux chrétiens de Rome. Hat das an die Christen von Rom geschrieben. Il voulait aussi aller là-bas pour prêcher l'évangile. Wollte dorthin gehen, um das Evangelium zu verkündigen. Le verset 16 nous intéresse beaucoup. Vers 16 interessiert uns mehr. Parce que notre thème se trouve là. Unser Thema findet man dort. Car je n'ai point honte de l'évangile. Denn ich schäme mich des Evangeliums nicht. C'est la puissance de Dieu. Es ist eine Kraft Gottes. L'évangile est une puissance. Die Evangelium ist eine Kraft. L'évangile est la puissance de Dieu. Die Evangelium ist Gottes Kraft. Alléluia. Amen. L'évangile est une puissance. Die Evangelium ist eine Kraft. Ou bien on peut dire la puissance de l'évangile. Oder kann man sagen, die Kraft des Evangeliums. Voilà, Paul dit que je n'ai pas honte de cela. Paulus sagte, schämt sich nicht. Parce que c'est la puissance de Dieu. Schämt sich von Evangelium nicht, weil das so Kraft Gottes ist. Pour les saluts. Für Rettung.
Oh, le salut là, c'est un grand mot, le salut. Diese Rettung, das ist ein großer Wort. Dans le salut, il y a la guérison. In Rettung, es gibt Heilung. Dans le salut, il y a la délivrance. In Rettung, es gibt Dans Befreiung. le salut, il y a la bénédiction. In Rettung, es gibt Segnung. Dans le salut, il y a tout. In Rettung gibt's alles. La paix du cœur, Frieden gibt's in Rettung. c'est dans le salut là. Et la Bible dit que Paul dit que l'évangile est la puissance de Dieu pour le salut. Paulus sagt, die Evangelium ist das Kraft Gottes für Rettung, für das Rettung. Vous voyez l'évangile là, on ne peut pas le dissocier avec la puissance. Die Evangelium kann man nicht mit Kraft Gottes trennen. Parce que c'est le seul moyen que Dieu avait choisi pour sauver l'humanité. Die Evangelium ist der einzige so Weg, der Gott so wollte, die Menschheit zu retten. Alléluia. Amen. C'est la seule voie que Dieu avait choisie. Das ist der einzige Weg, der Gott erwählt hatte. L'évangile. Die Evangelium. Vous savez que le monde entier était perdu Die ganze Menschheit wurde verloren gegangen. à cause des péchés d'Adam et Ève. Wegen Sünde von Adam und Eva. Et Dieu avait décidé, Und Gott hatte sich entschieden, après avoir utilisé des prophètes et les sacrificateurs des temps anciens, nachdem Propheten benutzt und so Hohepriester benutzt, alors Dieu avait choisi les moyens de l'évangile. Gott hatte eine Möglichkeit so gesucht, das ist die Evangelium. L'évangile, c'est quoi? Was ist die Evangelium? Si on peut définir l'évangile, c'est la bonne nouvelle. Wenn wir das definieren können, die Evangelium, das ist die gute Nachricht. L'évangile, c'est la bonne nouvelle de Jésus, Das ist die gute Nachricht Jesus, qui est né dans la descendance de David, Jesus, der geboren in Nachkommen Davids, selon la chair, durch Nachkommen David nach et Fleisch. déclaré fils de Dieu par la puissance de Dieu. Und ist Sohn Gottes durch Macht Gottes. Il est venu, Ist il gekommen, est né chez une femme, ist durch eine Frau geboren, et il est mort sur la croix ist am Kreuz pour gestorben, sauver l'humanité. die Menschheit zu Après retten. 3 jours, il est ressuscité des Nach morts. 3 Tagen ist auferstanden. Aujourd'hui, il est assis à droite de Dieu le Père. Und heute ist an der rechten Seite der Vater. L'évangile, c'est la bonne nouvelle de Jésus. Die Evangelium ist die gute Nachricht Jesus. Je vous ai dit qu'on ne peut pas dissocier l'évangile avec la puissance. Ich habe euch gesagt, man kann nicht die Evangelium mit Kraft Gottes trennen. Voyez-vous vous-même, quand Jésus est venu sur la terre, Als Jesus auf die Erde kam, après avoir été baptisé par Jean, nachdem so von Johannes la Bible getauft, dit quand il sortait de l'eau, l'Esprit est descendu sur lui. die Bibel sagt, als von Wasser rausgekommen ist, der Geist Gottes ist auf ihm herabgekommen. Et l'Esprit l'a mené dans le désert. Und führte ihn in der Wüste. Après être tenté là-bas, Nachdem dort so geprüft war, il est sorti, ist rausgekommen. revêtu. War so Parce erfüllt, qu'il avait une mission. weil eine Mission hatte. La mission de Jésus, c'était annoncer l'évangile. Jesus' Mission, sein Auftrag, das war die Evangelium zu verkündigen. Comme Jésus, bien qu'il est Dieu, Egal ob, trotzdem, dass Gott ist, bien qu'il est Dieu, trotz dass Gott ist, il était descendu pour prendre le corps physique comme nous. ist runtergekommen, diese physische Körper zu nehmen wie Et wir. il avait besoin de la puissance pour annoncer, accomplir sa mission. Brauchte diese Kraft, seine Mission zu erledigen. Alléluia. Amen. La Bible dit qu'il était revêtu de la puissance de Dieu. Die Bibel berichtet, dass von Kraft Gottes erfüllt war. Et il est parti en Galilée, là où il était grandi. Und ist nach Galiläa gegangen, wo aufgewachsen Dans la war. ville de Nazareth. In diese Stadt von La Bible Nazareth. dit qu'il rentra dans la synagogue. Die Bibel sagt, geht rein in die Synagoge. C'était un jour de sabbat. Das war ein Tag von Sabbat. Et on lui a donné le rouleau pour lire la parole. Und man hat ihm diese Rolle gegeben, damit liest. Il a tourné, il a trouvé là où Esaïe parlait. Fand da, wo Jesaja gesprochen hatte. Luc 4. Lukas Kapitel 4. Quand il a lu,
als gelesen Il a dit que hatte. l'Esprit du Seigneur est sur moi. Sagte, der Geist des Herrn ist über mich. Et il m'a oint Und hat mich besalbt, pour faire quoi? was zu tun? Alléluia. Amen. Pour annoncer la bonne nouvelle. Die gute Nachricht zu verkündigen. Voilà, c'est ça l'évangile. Das ist die Evangelium. Donc Jésus était oint. Jesus wurde besalbt. D'abord, l'Esprit était venu sur lui. Erstens, der Geist Gottes wurde über ihm Et il gekommen. était ensuite oint. Dann war danach besalbt. L'Esprit qui vient avec la puissance. Das bedeutet, der Geist kommt mit Macht, mit Kraft. Il a rempli Jésus. Il a oint Jésus pour l'évangile. Hat Jesus erfüllt, hat ihn besalbt wegen Et voilà pourquoi Evangelium. je vais te dire, frère. Deswegen möchte ich dir L'évangile sagen, ne peut pas être prêché sans la puissance. man kann nicht die Evangelium predigen ohne Kraft Gottes. Alléluia. S'il n'y a pas l'huile, ce n'est pas la peine. Wenn es keine Öl gibt, das bringt Parce que nichts. c'est le moyen que Dieu a choisi pour sauver les gens. Weil das ist diese Möglichkeit, die Gott erwählt hat, die Leute zu retten. Alléluia. Voilà pourquoi je crois ce soir Deswegen, ich glaube que notre heute, Dieu là, il va faire quelque chose. unser Gott wird was Parce tun. que sa parole ne sort pas en vain. Weil sein Wort kommt nicht Quand sa umsonst parole raus. sort, Wenn sein Wort rauskommt, amène les effets, frère. das bringt Effekt. Alléluia. Amen. Jésus a dit, l'Esprit c'est sur moi, il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle. Jesus hat gesagt, der Geist Gottes ist über mich gekommen, hat mich besalbt, Et gute pour Nachricht zu guérir verkündigen. ceux qui ont le cœur brisé. Zu heilen die Leute, die Herzen wehtun. Pour délivrer les captifs. Die Gefangenen zu befreien. Voilà beaucoup de missions. Voilà ce que l'évangile fait, frère. Schau mal, so viele Missionen, das ist die Sache, die Evangelium L'évangile, tut. quand ça vient, Wenn die Evangelium si tu kommt, étais malade, wenn du la krank guérison warst, vient. Heilung kommt. L'évangile, quand ça sort, Wenn die Evangelium si tu étais kommt, lié, wenn du des chaînes vont gebunden tomber, warst, frère. diese Kette werden L'évangile, zerbricht. quand ça vient, Wenn die si tu Evangelium n'avais pas la kommt, paix, wenn du keine la paix vient Frieden dans ta vie, frère. hast, dieser Frieden wird zu L'évangile dir de kommen. Jésus-Christ, Wer im Namen il est Jesus venu pour Christus. ça, frère. Jesus ist für Voilà diese Sache pourquoi si tu veux gekommen. annoncer l'évangile, ce n'est pas un, laisse l'évangile, laisse la Bible. Deswegen, Assis-toi dans les bancs. wenn du die Evangelium verkündigst, du hast keine Öl, du hast keine Kraft, Ah oui. du sollst sitzen. Alléluia. Amen. Jésus nous a montré l'exemple. Jesus hat uns ein Bien qu'il Beispiel était gezeigt. Trotz, dass Mais il Gott avait besoin war, d'être oint. brauchte, dass besalbt sei. Alléluia. Amen. L'évangile est une puissance. Die Evangelium ist eine Kraft. Alléluia. Amen. Voilà mes bien-aimés. So Lui-même, Jésus même là, Jesus selbst, quand il a envoyé ses disciples, als seine Jünger geschickt pour vous hatte, montrer qu'on ne peut pas dissocier l'évangile avec la puissance. nur zu sehen, dass man kann nicht die Evangelium mit Dans Kraft Matthieu, Gottes trennen. dans Matthieu 10, quand il envoie les disciples In Matthäus 10, als seine Jünger geschickt pour hatte, annoncer l'évangile, die Evangelium zu et il les a verkündigen, donné la puissance de guérir les malades et de chasser les démons. hat sie Kraft gegeben, die Kranken zu heilen und die Dämonen auszutreiben. Ça, c'est l'évangile. Das ist die Evangelium. Alléluia. Amen. Jésus-Christ est là. Jesus ist hier. Amen. Amen. Après avoir lu ce rouleau dans la synagogue, Nachdem diese Rolle in Synagoge gelesen hatte, et il a dit, cette parole s'est accomplie aujourd'hui. sagte, dieses Wort ist heute erfüllt. Voyez, la parole de Dieu, c'est la réalité. Sehen Sie, das Gottes Wort ist eine Il ne faut pas donner Realität. des histoires. Das ist keine Geschichte. Si tu dis Jésus est puissant, il faut que Jésus montre qu'il est puissant. Wenn du sagst, dass Jesus ist mächtiger, du sollst auch diese Si Kraft tu dis que zeigen. Jésus délivre, il faut que Jésus délivre aussi. Wenn du sagst, Jesus befreit, muss auch die Leute, Si die tu dis Menschen qu'il befreien. guérit, et qu'il guérisse aussi. Wenn du sagst, Jesus heilt, die Leute C'est sollen ça auch l'évangile. geheilt sein. Das ist die Evangelium. Alléluia. Amen. La Bible dit, Die Bibel quand il est berichtet, sorti de là, als von dort rausgegangen ist, et il est parti dans une ville ist in eine Stadt gegangen, de Capernaum diese Stadt von Kapernaum. qui s'appelait Naphtali. Eine kleine Stadt von Nephtali und Zabulon. Alléluia. Amen. Parce que c'était une prophétie. Weil das eine Prophezeiung war. Ésaïe 8, 23. Jesaja 8, Vers 28. Alléluia. Le peuple de Zabulon, Die Völker von Zabulon, là il y avait les ténèbres.
Dort es gab Dunkelheit. La lumière est venue. Licht ist gekommen, Parce que l'évangile est venu. weil die Evangelium gekommen Quand war. l'évangile vient, Wenn die Evangelium kommt, l'évangile vient avec la lumière. Evangelium bringt Licht. Quand il y avait les ténèbres, Da wo Finsternis war, dans cette ville-là, in dieser Stadt, il y avait les ténèbres. es gab Finsternis. Selon la parole de Dieu, Nach Gottes Wort, cette ville a été investie par les Assyriens. diese Stadt, es gab die Assyrien, die dort waren. Alléluia. Amen. Et Dieu avait prophétisé pour ça. Und Gott hatte prophezeit für diese Stadt. Quand on a demandé au roi qui était là à Akaz pour demander un signe pour leur liberté, Als man der König gefragt hatte für ein Zeichen für ihre Befreiung, le roi n'a pas voulu demander un signe à Dieu. der König wollte keine Zeichen an Gott fragen. Alors Dieu prophétisa lui-même. Dann Gott hatte selber prophezeit, Pour dire gegeben, que zu sagen, ce n'est pas seulement vous, Naphtali et Zabulon. es geht nicht nur um Naphtali Mais moi und je Zabulon, prophétise aber ich pour Prophezeiung l'humanité tout entière. für die ganze Menschheit. Alléluia. Amen. Quand Jésus est rentré là-bas, la Bible dit que pour que la parole s'accomplisse, Als Jesus dorthin kam, die Bibel sagt, damit das Wort in Erfüllung kommt. là-bas il y avait la mort, In Zabulon und Naphtali gab es nur Tod. les ténèbres. Es gab nur Mais Finsternis. quand la lumière est venue, Als das Licht les kam, choses ont changé. die Sache wurde geändert. Et aujourd'hui aussi, Und heute auch. la lumière est venue ici. Das Licht ist hier gekommen. Il faut croire à la Du parole de Dieu. sollst glauben an La Gottes parole, on Wort. saisit. Das Wort, man Quand ergreift ça das. sort, on saisit cela. Wenn das rauskommt, du sollst das ergreifen. Parce que la parole est le miracle, Weil frère. das Wort ist eine Wunder. C'est une puissance de Dieu. Das ist eine Gotteskraft. Alléluia. Amen. Jésus commençait à guérir les malades, Jesus fand die libérer les kranken captifs. Leute zu heilen und befreite die Leute, die gebunden waren. La lumière est venue aujourd'hui dans cette assemblée. Das Licht ist heute in diese Gemeinde gekommen, Parce que l'évangile est une puissance. weil die Evangelium eine Kraft ist, La puissance de Dieu. das Kraft Gottes. Amen. Amen. Vous voyez, l'évangile, Die Evangelium, cette bonne nouvelle-là. diese gute Nachricht, Et la bonne nouvelle, c'est ça que les gens oublient. was die Leute vergisst, Pourquoi l'évangile est une puissance? warum die Evangelium ist eine Kraft, Parce que l'évangile, weil die c'est la bonne Evangelium, nouvelle. das ist eine gute Et la bonne Nachricht nouvelle, und diese gute c'est Nachricht, la parole de Dieu. das ist das Wort Et la Gottes. parole de Dieu Und das Wort Gottes, a un nom. das hat einen Namen. Alléluia. Amen. La parole de Dieu a un nom. Gottes Wort hat Ça einen dit, Namen. l'évangile a un autre nom. Das bedeutet, die Evangelium hat C'est andere pour cela Namen. c'est une puissance. Deswegen, das ist eine Kraft. Vous connaissez ce nom-là? Kennen Sie diesen Namen? Je répète encore. Ich wiederhole. L'évangile, Die Evangelium, c'est la bonne nouvelle. das ist die gute Nachricht. Et la bonne nouvelle, Und die gute c'est la Nachricht, parole de Dieu. das ist Gottes Wort. Ou bien, Oder? alléluia. Amen. Et cette parole de Dieu-là Und dieses Gotteswort, a un nom. das hat einen Namen. Alléluia. Amen. Qui me comprend? Wer Qui me versteht comprend? mich? La parole de Dieu a un nom. Gottes Wort hat einen La Bible Namen. dit dans Jean chapitre 1er, Die Bibel sagt in Johannes au Kapitel 1, commencement était la parole. am Anfang war das Et la Wort, parole était avec Dieu. das Wort war mit Et Gott la parole était Dieu. und das Wort war Gott. Et la parole avait pris la chair. Und das Wort hatte Elle Fleisch est venue chez genommen les siens. und ist zu Et les seinen siens Leuten n'ont pas gekommen reçu. und seine Leute haben ihn Mais nicht empfangen. à qui l'ont reçu, An alle, die ihn empfangen elle a haben, donné le pouvoir hat Macht de gegeben, devenir enfant de Dieu. Kinder Gottes zu Lesquels werden, sont nés ni de la volonté du die Père, geboren sind nicht ni de la volonté de la mère, durch mais Vaters par Wille la oder Mutters volonté de Wille, Dieu puissant. sondern durch Gottes Wille. Il a habité parmi nous, Er wohnte unter uns plein de grâce. voller Gnade. Alléluia. Il y avait un homme, Es gab einen Mann. il a témoigné sur lui. Dieser Mann hatte für ihn bezeugt. Pendant qu'il il a dit lui-même, moi je ne suis pas celui qui vous demande, ni un prophète. Er sagte, ich bin nicht der ihr wartet, ich bin auch keine Prophete. Mais il y a quelqu'un parmi vous là, Aber entre vous, es gibt eine unter euch,
C'est lui, il vient après moi, mais il était avant moi. Kommt nach mir, aber war vor mir. C'est lui l'agneau de Dieu qui ôte le péché du Das monde. ist das Lamm Gottes, der alle Sünde Et wegnimmt. son nom c'est Jésus. Sein Name ist Jesus. Esaïe a prophétisé avant. Jesaja hat prophezeit. Alléluia. Amen. Vous savez, c'est pourquoi, si vous descendez dans Esaïe 8, 23, c'est directement Esaïe 9. Deswegen, wenn ihr liest Jesaja 23, Verse 8, 23, direkt kommt C'est la Jesaja 9. suite. Jesaja Kapitel 9, das ist nur die Fortsetzung von Jesaja Kapitel 8. Alléluia. Dans d'autres Bibles, on prend le verset 8 et le verset 23 de 8, on les met premier verset de 9. In mancher Chapter 9. Bibel, die Verse 23 von Kapitel 8, das ist Vers 1 in Kapitel 9. Alléluia. Amen. Isaïe avait prophétisé. Un fils nous est né. Jesaja hatte prophezeit, Un enfant plutôt. ein Kind ist uns geboren Et un fils nous est donné. und ein Sohn ist uns On gegeben. l'appellera admirable. Man wird ihn nennen der Wunderbare, Conseiller. der Ratgeber, Dieu puissant. mächtiger Gott, Père éternel. ewiges Et la Bible Vater. même dit qu'il aura la domination sur ses épaules. Die Bibel sagt sogar, der Herrschaft wird auf seine Schultern bleiben. Et c'est lui qui devait venir. Der kommen sollte, Alléluia. Pour finir toutes les choses. alles zu beenden. Et son nom c'est Jésus. Und sein Name ist Jesus. À Esaïe, on l'appelait Emmanuel. In Jesaja, man hat ihn Immanuel genannt. Mais quand l'ange est venu révéler à Joseph, quand Joseph voulait chasser Marie, Als der Engel zu Josef gekommen, weil Josef Maria so wegschicken il wollte, dira aussi à Joseph, ne chasse pas la femme, parce que la grossesse qu'elle a, c'est pour le Saint-Esprit. sagte, schick deine Frau nicht, deine Verlobte nicht weg, weil diese schwanger, das ist von Heiliger Geist. La femme aura un fils et tu le donneras le nom de Jésus. Deine Frau, deine Verlobte wird einen Sohn Et bekommen, Jésus du wirst ihn Jesus veut nennen. dire Dieu qui sauve. Und Jesus bedeutet Gott, der rettet. Il était venu pour sauver. Ist gekommen, zu retten. L'évangile était venu pour sauver. Die Evangelium ist gekommen, zu retten. Alléluia. Voilà pourquoi l'évangile est une puissance. Deswegen, die Evangelium ist eine Kraft. L'évangile, c'est lui-même Jésus. Die Evangelium, das ist Jesus selbst. Quand on prêche l'évangile, Wenn man die Evangelium so predigt, Jésus lui-même est là. Jesus selber ist da. Comme nous prêchons maintenant, Wie wir jetzt predigen, Jésus est là. Jesus ist da. Alléluia. Amen. Parce que c'est lui qu'on parle. Weil wir reden über ihn. La Bible dit que dans les temps anciens, Die Bibel sagt damals, Dieu nous a parlé par des prophètes. Gott hat uns durch Mais c'est Propheten les derniers geredet. temps que nous sommes. In dieser letzten Zeit, wo wir Dieu sind, nous parle au travers des fils. Gott redet mit uns durch den Sohn. Les fils Der Sohn, est la plainte de la gloire de Dieu. ist der Fingerabdruck von Gottes Herrlichkeit. Le fils, c'est Jésus. Der Sohn, das ist Jesus. Quand il est là, Wenn er da ist, donc son Père est là. das bedeutet, der Vater ist Et da. le Saint-Esprit est là aussi. Und Heiliger Geist ist auch Parce da. que lui, il est la plainte de la gloire de Dieu. Weil der Sohn, ist der Abdruck Gottes. Le Saint-Esprit, de toute façon, il est toujours là parce que c'est son temps. Sowieso, Heiliger Geist ist immer da, weil das ist seine Zeit. Alléluia. Donc Dieu, le temps que nous sommes, In dieser Zeit, wo wir sind, il a donné tout à son fils Jésus. Gott hat alles an seinen Sohn Il Jesus a donné gegeben. tout à l'évangile. Hat alles an die Evangelium Si tu veux être gegeben. guéri, Wenn du geheilt saisis sein l'évangile. möchtest, du sollst die Evangelium Si tu veux être ergreifen. libéré, Wenn du befreit saisis sein möchtest, l'évangile. du sollst die Evangelium ergreifen. si tu veux avoir le succès, Wenn du saisis erfolgreich l'évangile. sein möchtest, ergreif die Evangelium. tout est centré dans l'évangile. Alles ist in Evangelium drin. C'est lui Jésus. Das ist in Jesus. Alléluia. Amen. Il était venu pour accomplir la mission. Ist gekommen, diese Mission zu D'annoncer. erfüllen, zu Tu ne verkündigen. peux plus pleurer. Du darfst nicht mehr weinen. Si tu crois à l'évangile, Wenn du an die Evangelium glaubst, il y a la taille là-bas. deine Befreiung gibt's dort. Alléluia. Qui croit que Dieu va faire quelque chose ce soir? Wer glaubt, dass Gott wird was tun heute? Halleluja. Wer glaubt? Ah, si tu saisis ça, tu vas voir la gloire de Dieu. Wenn du das ergreifst, du wirst Gottes Herrlichkeit erleben. Alléluia. Ah,
lui, il est fidèle à sa Er parole. ist treu in Les seinem hommes ne sont Wort. pas fidèles. Quand il parle, oh, je vais te donner 100 euros, le lendemain, il va dire, non, tu sais, j'avais dit seulement pour dire. Non. Menschen sind nicht treu. Wenn er sagt, ich werde dir morgen 100 Euro geben, du fragst, er sagte, nein, ich habe nur gesagt. Mais quand Jésus dit la parole, Aber wenn Jesus la parole redet, s'accomplit. seine Wort kommt in Il dit Erfüllung. que Dieu veille derrière sa parole. Die Bibel sagt, Gott ist immer hinter sein Quand Wort. nous parlons là, Wie wir hier reden, on ne parle sprechen, seulement. ich spreche nur. Mais lui-même, il est derrière sa parole. Aber er ist selber da hinten, um das zu erfüllen. Amen. L'évangile est une puissance. Das Evangelium ist eine Kraft. Il était venu pour ça. Es ist gekommen für diese Kraft. Vous savez, beaucoup de gens ont peur Viele haben Angst. de la mort. Die haben Angst vom Tod. Quand Jésus était venu, Aber Jesus ist il gekommen. a passé par la mort. Jesus ist durch das Tod gekommen. Vous savez, si tu as peur de la mort, Wenn du Angst vom Tod hast, c'est-à-dire tu as peur de Satan. das bedeutet, du hast auch Angst vor Satan. Parce que c'est Satan qui tenait tout la puissance de la mort. Weil Satan hatte diese Kraft vom Mais Tod. Jésus est venu, Aber Jesus kam, vous passez par là, er ist da prendre durchgelaufen, les clés. um die Schlüssel wegzunehmen. Alléluia. Pour que tu n'aies plus peur. Damit du keine Angst Si tu mehr as peur hast. dans ta vie aujourd'hui, bien aimé, Dieu va enlever ça. Wenn du in deinem Leben die ganze Zeit Angst hast, Gott möchte das heute wegnehmen. Hébreux chapitre 2, versets 14 à 15. Hebräer 2, 14 bis 15. Il a la Bible dit que puisque les enfants participent au sang, Die Bibel sagt, weil Ja, schön. die Kinder nehmen auch teil in Blut und Fleisch. et il est venu participer aussi au sang et la chair. Er ist auch gekommen, um teilzunehmen in Blut und Fleisch. Par sa mort, Durch sein Tod il délivre tous ceux qui avaient la peur de la mort. Ils sont devenus tout le temps dans la servitude. Durch seinen Tod, er ist gekommen zu befreien die Leute, die Angst vor dem Tod hatten, die ganze Zeit unter Todesmacht waren. Alléluia. Jésus est venu ce soir. Jesus ist heute Je ne veux pas gekommen. être dans la servitude. Du sollst nicht mehr in so Et Sklaverei il faut bleiben. que les autres avancent, toi tu n'avances pas. Die Leute, die erleben erfolgreich, aber du nicht. Même en Europe, toi tu pleures toujours. Sogar hier in Europa, du weinst die ganze Même Zeit. en Allemagne, là on dit l'économie est en haut, toi tu pleures toujours. In Deutschland, wo man sagt, die Ökonomie ist oben, du weinst die C'est ganze pas normal. Zeit. Das ist nicht normal. Alléluia. Jésus est venu pour enlever tous les malheurs là. Jesus ist gekommen, um alle diese Weinerheit wegzunehmen. L'évangile. Die Evangelium. Amen. Vous savez, aujourd'hui, Heute, c'est que Dieu veut. was Et pendant Gott tous ces 3 will, jours, in diese 3 Tage, que tu ne sortes pas comme tu étais venu. du sollst nicht gehen, wie du gekommen Chaque warst. jour, nous allons venir ici. Jeden Tag, wo wir Que kommen, Dieu fasse quelque chose du pour toi. sollst sagen, Gott soll gute Sachen in dein Leben tun. Alléluia. Si tu étais venu avec des problèmes, Wenn du mit Problemen gekommen que bist, Dieu te décharge. Gott soll dir das Au nom de wegnehmen. Jésus. Im Namen Jesus. Alléluia. Parce que tu vas aller aussi dehors pour écouter l'évangile. Weil du sollst auch draußen gehen, Was? um die Evangelium, Weil- weil du sollst auch draußen gehen, um die Evangelium zu verkündigen. Alléluia. Amen. C'est pourquoi, parce que l'évangile, on ne le prêche pas sans lui. Weil die Evangelium kann man nicht verkündigen ohne Il Öl. faut que tu reçoives l'huile aujourd'hui. Du sollst diese Öl heute bekommen. Chaque jour, 3 jours, tu reçois. In diese 3 Tage, du sollst jeden Tag so Öl bekommen. Alléluia. Vous savez, j'ai vu les chrétiens, beaucoup de personnes des faibles. Viele Christen sind so schwach. Ce n'est pas normal. Das ist nicht normal. Alléluia. Jésus a dit, Jesus hat gesagt, moi je vais au Père. ich gehe zum Vater. Je prierai le Père pour envoyer un autre consolateur. Ich werde den Vater bitten, dass er euch einen Tröster schickt. Geschickt. Le Saint-Esprit. Heiliger Geist. Et il dira encore, dans Jean 14, là j'ai dit, il dira encore, Er sagte nochmal, vous allez faire des œuvres que moi je fais. ihr werdet die Sache tun, was ich tue. Vous les ferez encore de plus grandes. Ihr encore. werdet noch mehr, noch Parce größere que moi tun, je vais au Père. weil ich zum Vater gehe. Alléluia. Voilà pourquoi il veut aujourd'hui que tu ne sortes pas comme ça. Deswegen Jesus möchte, dass du nicht einfach so rausgehst. Alléluia.
3 jours de réveil et de feu. Diese 3 Tage von Erweckung Il faut und que tu sois Feuer. réveillé. Il faut que tu sois réveillé. Du sollst erweckt sein. Amen. Amen. Et regardez dans la parole. Schau mal in das Wort. Je vous ai dit dans Matthieu 10, Ich habe euch gesagt in Matthäus 10, verset 1er et verset 8. Vers 1 und Vers 8. Amen. Quand les disciples sont partis, Als die Jünger gegangen waren, ils ont fait l'œuvre. sie haben ihre Arbeit Ils ont getan. prêché. Sie haben die ont Evangelium die Kirche- verkündigt. Sie haben die Ils ont Leute délivré. geheilt. Die haben Menschen befreit. Alléluia. Amen. Et même quand ils revenaient là, ils disent Seigneur, mais c'était étonnant ce qu'on a vu là-bas. Als sie zurückkamen, sie sagen, Herr, das war so wunderbar, was wir gesehen, Même les erleben démons nous ont haben. soumis. Die Dämonen sind sie haben uns gehorcht. Mais Jésus a dit, vous là, vous dites, c'est moi ça, mais moi je voyais lui-même, leur chef, Satan, tomber par-ci, par-là. Jesus hat gesagt, ihr habt nur das gesehen, aber ich habe ihren Chef gesehen, Satan. Er fällt runter hin und her. À cause des disciples. Nur wegen seinen Jünger. Toi, tu es aussi disciple, non? Du bist auch eine Jünger. Alléluia. Amen. Ah oui, Jésus veut t'équiper aussi. Jesus möchte dich auch einrüsten. Alléluia. Amen. Pour que tu sois réellement un disciple. Damit du wirklich seine Jünger sei. Parce que l'évangile Weil die Evangelium, marche toujours avec la puissance. das geht zusammen mit Kraft. Oui, vous savez, beaucoup de gens critiquent la puissance de Dieu. Viele Leute, sie kritisieren Gottes Kraft. S'il y a des faux, il y a aussi des vrais, non? Wenn es gibt die falsche, es gibt auch wahre Leute. Alléluia. Amen. Jésus lui m'a dit, Jesus hat es selber voici les gesagt. miracles qui accompagneront ceux qui ont cru à mon nom. Hier sind die Wunder, die begleiten die Leute, die in meinen Namen glauben. Pourquoi ça doit nous accompagner? Warum das soll diese Macht uns Parce que nous allons aller begleiten? prêcher l'évangile. Weil wir die Evangelium predigen müssen. Amen. Amen. Dieu est là pour ça. Gott ist Quand nous hier prêchons l'évangile. dafür, damit wir die Evangelium Le diable predigen. nous a combattu beaucoup pour ces 3 jours aussi. Teufel hat uns so gekämpft wegen diese 3 Tage, Mais parce que Dieu ne joue pas, weil Gott verliert nicht. ces 3 jours, Diese 3 Tage, nous allons vivre de la gloire. wir werden seine Herrlichkeit Dans le erleben. feu. In Feuer. Alléluia. Amen. Les frères nous amènent déjà de l'adoration. Der Bruder hat uns schon in Anbetung geführt, Mais c'est que Dieu, parce que l'évangile est prêché, weil die Evangelium gepredigt il faut ist. que les chaînes tombent, frère. Die Kette sollen zerbricht Au sein, nom de müssen Jésus. zerbricht sein, im Namen Jesus. Il faut que les maladies quittent le corps, frère. Die Krankheit soll so Au nom uns de verlassen, Jésus. im Namen Jesus. Alléluia. Amen. Parce que le Jésus que nous prêchons est vivant. Weil dieser Jesus, den wir predigen, ist lebendig. Et il est puissant, ce Jésus-là. Und ist mächtiger, dieser Il est là Jesus. ce soir avec nous. Ist hier heute mit uns. Si on t'a condamné, Wenn man hat dich que toi verurteilt, tu ne vas pas avancer, dass du wirst nicht nach tu vorne seras gehen, toujours comme ça. du wirst immer so J'étais venu pour niedriger laisser les bleiben. gens de ce monde. Man sagt, du bist gekommen, um die Mais Leute Jésus zu te begleiten. dit, Aber Jesus Tu sagt n'étais zu pas venu dir, pour laisser les gens de ce monde. du begleitst niemanden. Jésus t'a appelé. Jesus hat dich selbst Tu es devenu son fils et sa fille. Du bist sein Sohn, du bist seine Tochter Si la geworden. croix de Golgotha, Am Kreuz von Golgotha, La Bible dit, die Bibel berichtet, il a effacé l'ordonnance qui nous condamnait. hat ausgeschritten alle Sachen, die uns verurteilt hatten. L'évangile qui te condamnait, Die Sache, die dich verurteilt Jésus hatte, a effacé cela. Jesus hat das Sur la alles croix de ausgeschritten Golgotha, am frère. Kreuz von Golgotha. Personne ne peut continuer à te condamner. Keiner darf dich weiter Vous verurteilen. savez, il a dit encore qu'il a dépouillé les dominations. Hat nochmal gesagt, hatte alle komm. Herrschaften so Macht weggenommen. Les dominations, c'est quoi? Was ist so Herrschaft? Vous savez, la puissance, c'est la domination. Das ist Macht ist eine Herrschaft. Alléluia. Amen. Les gens qui avaient la domination sur ta vie là, Die Leute, die Macht auf dein les Leben sorciers, les hatten, magiciens, die Hexe und die Magier. alléluia. Amen. Jésus les a dépouillés. Jesus hat alles ihre Macht Il a weggenommen. dépouillé. Hat alle ihre Les Macht sorciers de ta weggenommen. famille, Die Hexe von ils deiner sont Familie, zéro devant die Jésus. sind null vor Jesus. Jésus ce soir, frère, Jesus il les heute, a dépouillés. hat alle Macht Dépouillés veut weggenommen. dire Weggenommen enlever la bedeutet, puissance.
hat sie Macht, alle Macht genommen. Il les a laissés sans puissance. Hat sie einfach so losgelassen, ohne nichts. Ils sont là pour faire des grimaces seulement. Die sind da, die machen Mais nur Jésus Angst. les a dépouillés. Aber Jesus hat sie schon Macht weggenommen. C'est toi qui ne connais pas. Aber du bist Mais ignorant, moi, du je weißt t'annonce nicht. aujourd'hui. Ich sag dir heute, Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. wenn du glaubst, du wirst Gottes Jésus t'a Herrlichkeit appelé pour erleben. sauver les autres frères. Jesus hat dich gerufen, Il t'a andere zu appelé pour libérer retten. les autres frères. Hat dich gerufen, Il t'a damit pas du andere rettest. Il n'était pas venu, tu n'étais pas venu pour souffrir, pour que tu te plaires à tout moment. Jesus ist nicht gekommen, damit du die ganze Zeit weinst. Jésus a dit c'est fini de plaire là. Jesus sagte jetzt, C'est fini hör de auf plaire zu là. weinen. Il a dépouillé les sorcières. Hat die Hexe, die Magie, alles weggenommen. Il les a rendus plus un spectacle. Hat sie alle ins Spektakel rausgeholt. Si la croix. Am Kreuz. Il dit venez. Sagte, komm Venez alle à la her. croix. Komm Je vais alle vous her. montrer la démonstration de la puissance. Ich werde Venez euch à la was croix. zeigen. Venez sur la croix. Kommen Venez alle là. am Kreuz. Je vais vous Kommen démontrer alle la am puissance. Kreuz. Ich werde Oh, euch Halleluja. Kraft zeigen. Sur la croix. Am Kreuz. C'était terrible. Das war so Les gens schrecklich. regardent Jésus. Die Leute schauten Et dis-toi, Jesus. Sie sagen, Tu as sauvé les autres. du hast Mais andere sauve-toi toi-même. gerettet. Rette dich Jésus selbst. regarde. Jesus schaut so. Il regarde. Schaut Il dit c'est nur. votre temps. Sagt, das ist Mais eure attendez, vous allez Zeit. voir. Warte noch, Les gens ihr peuvent te werdet montrer- les gens sehen. peuvent te montrer les doigts. Die Leute können dir Finger Toi, tu zeigen. pars à l'église là. Die sagen, du gehst in der Mais il n'y a pas de Gemeinde. changement. Dein Leben Mais ändert sich dis-le. nicht. Et ils ont leur temps. Du sollst sagen, das ist eure Mais Zeit. toi aussi, tu as ton temps. Ich habe auch meine Zeit. Aussi longtemps que ton Dieu n'a pas encore dit un mot. Solange mein Gott hat noch nicht ein Wort gesagt, Ne pleure du pas. sollst nicht weinen. Alléluia. Amen. Mais quand le temps de Jésus était arrivé, Als Jesus Zeit kam, quand il a demandé l'eau, als Wasser on lui gefragt a amené le hatte, vinaigre. man hat ihm Essig Quand il a gebracht. goûté, Als diese Essig il a dit so tout gekostet, est accompli. sagte, alles Woo! ist erfüllt. Tout est accompli. Alles ist Tout est vollbracht. accompli. Alles ist Pour toi ce vollbracht. soir, frère. Für dich. Tout est accompli. Alles ist Tout est vollbracht. accompli. Alles ist Oh, vollbracht für shakara dich. baba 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 baba. Shakara baba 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 baba. Da tout est accompli. Il y a tout. In alles ist vollbracht, es gibt alles drinnen. Pourquoi tu pleures? Warum weinst du weiter? Pourquoi tu pleures? Warum Tout weinst est du? accompli. Alles ist vollbracht. La Bible dit quoi? Was sagt die Même les gens Bibel? qui ne croyaient pas. Sogar die Leute, Mais die quand nicht ils ont vu geglaubt haben, l'événement, als sie diese Sache La gesehen Bible dit quoi? haben, die Bibel sagt, de 6e heure à von 9e heure, 6. Stunde bis 9. Stunde, il y avait l'obscurité. es gab Dunkelheit. Noir. Alles war dunkel, 6e heure là, schwarz. c'est 12 heures. Hein? 6. Stunde, das ist 12 Uhr. Alléluia. Amen. Donc, après midi, il y a la nuit qui tombe. Schau mal, so von 12 Uhr bis 15 Uhr, das ist dunkel. Jusqu'à nachts. 15 heures. Von 12 Uhr bis 15 Uhr, das war Mais ganz quand dunkel. il a crié que Père, j'ai remis mon esprit là, Als sagt, Vater, ich il y gebe a eu dir mein tremblement Geist. de terre. Es gab ein Erdbeben. Tremblement de Ein terre. Erdbeben. Les morts sont sortis du tombeau. Die Toten sind La police dit, rausgekommen. certainement, Und die Soldaten Cet sagten, homme sicher, dieser Mann, était un enfant de Dieu. war ein Gottessohn. Cet homme, Dieser il n'est pas Mann, bandit. war nicht ein Lügner. Ils vont changer le langage des barbares pour toi. Die Leute, die Alléluia. dir schlecht sagen, Ils vont sie dire que werden nur gut toi, sagen. tu es réellement un enfant de Dieu. Sie werden sagen, du Tu bist es wirklich fille das de Kind Dieu. Gottes. Du bist Tu es Tochter fils de Gottes. Dieu. Du bist Sohn Alléluia. Gottes. Il faut que les choses tombent, frère. Die Ketten sollen Si tu es zerbricht sein. endormi dans le cimetière, Du les sollst nicht tombeaux vont mehr im s'ouvrir. Friedhof bleiben. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus. Parce que son nom, c'est la résurrection et la vie. Weil sein Name Il va ist donner la résurrection, Auferstehung frère. und das Oh, my Leben. Jesus. Wird dir My die Leben Jesus. geben. Oh, Rashama, la Koria, Bara, Shikara, Baba. He, Koria, Shanda, ya, Koria, Baba, Baba. On ne peut pas te retenir dans la prison. Man kann dir nicht mehr On im ne Gefängnis peut pas te halten. retenir dans la cimetière. Man kann dir nicht mehr in diese Pour, geistliche pour Friedhof dire que halten. toi, ta vie, c'est toujours comme ça. Non. Um dir zu sagen, Non. dein Leben Non. geht nicht Non. nach vorne, Si du tu crois bleibst so. aujourd'hui, Wenn du si tu- heute glaubst,
Wenn du heute glaubst, les chaînes vont tomber, frère. die Kette Mon werden Jésus est zerrissen vivant. sein. Mein Mon Jesus Jésus lebt. est vivant. Mein Jesus On ne lebt. prêche pas Jésus qui ne fait pas. Wir predigen nicht einen Jesus, der nicht wirkt. On ne prêche pas n'importe quel Jésus. Wir predigen nicht Vous savez, il y a beaucoup de irgendwelchen Jésus dans ce monde. Es gibt viele Jesus in Alléluia. dieser Welt. Je vois d'autres Jésus qui jouent football. Es gibt einen Jesus, der Football spielt. À l'état de Jésus même là. spielt. Il y avait beaucoup de Jésus, des bars Jésus. In Zeit von Jesus sogar, es gab viele Jesus. Parmi ces Es gab disciples, il y avait wahre un Jesus. autre. Parmi ces disciples, il y avait un autre Jésus. Unter seine Jünger, es gab auch einen Jesus. Alléluia. Mais Jésus, Aber Jesus, Jésus que je prêche là, der Jesus, der ich c'est predige, Jésus-Christ crucifié. das ist Jesus Christus, der Celui angekreuzigt war. qui a monté sur la croix, Er war am Kreuz qui a dépouillé toutes les choses. und er hat Satan alles weggenommen. Alléluia. Amen. Le troisième jour, Der dritte quand on l'a Tag, mis dans la tombe, als man ihm in Grab gelegt, on peut dire, voilà, lui là, c'est fini. man kann sagen, das ist aus für On ne dich. peut pas comprendre un enfant de Dieu. Ein Gotteskind, man kann ihm On ne nicht peut pas verstehen. comprendre une fille de Dieu. Ein Tochter Gottes, man Ça kann sie peut nicht durer verstehen. longtemps ta situation. Deine Situation kann eine Weile Mais dauern, le temps de Dieu, aber wenn Gottes ça va Zeit kommt, sauter. die Sache Ça va wird sich sauter. ändern. Die Sache Au wird nom de sich Jésus-Christ. ändern. Im Namen Jesus. Alléluia. Le Amen. troisième jour, on a dit, voilà, lui aussi, il est mort comme tous les autres. Dritter Tag, man hat gesagt, ja, er Der ist premier gestorben. Erster Tage, man sagt, er ist gestorben wie alle. Alléluia. On s'est débarrassé de lui, c'est fini. Man hat ihn begraben, das ist fertig. Deuxième jour, c'est pareil. Zweite Tage Il est comme genauso. Moïse. Er ist wie Il est comme Mose, tous les prophètes. wie alle Propheten, Il est er ist resté là. weg. Er ist weg. Mais ils ont oublié. Aber sie haben Celui-là, der da, c'est le créateur de cieux et la terre. das ist der Schöpfer Himmel und Erde. La terre les reconnaît très bien. Erde erkennt ihn sehr Lui, gut. il est le maître de la terre. Er ist der Meister von dieser Erde. Alléluia. Amen. Mais pour que la parole s'accomplisse, Aber damit das Wort in Erfüllung il a kommt, fallu 3 jours. es musste 3 Tage Le geben. troisième jour, Der dritte Tag, les choses ont die changé. Sache wurde geändert. Alléluia. Amen. Il a donné seulement l'ordre. Er hat nur einen Befehl La terre gegeben. a cédé. Und das Erde hat seinen Mund Même geöffnet. la pierre, grosse pierre là qu'on a mis là. Sogar diese große Lui-même, il est le Stein. créateur. Er ist selber der Schöpfer. Alléluia. Amen. Les blocages qu'on a mis devant toi. Alle diese Hindernisse, was man in dein Leben gelegt Ça hat, va être débloqué au nom de Jésus-Christ. das wird weggehen Au im nom de Namen Jesus. Jésus-Christ. Im Namen Jesus. Alléluia. Amen. Et qui a roulé la pierre? Wer hat diese große Stein La pierre a weggenommen? obéi à la parole Dieser Stein hat nur gehorcht an Alléluia. Gottes Wort. du Créateur. Er hat Aujourd'hui, nur heute les blocages là, deine ça doit obéir Hindernisse, das à soll l'évangile de Dieu, gehorchen à la parole de Dieu, au an nom Gottes de Wort. Im Namen Jesus. Alléluia. Il est là. Er ist da. Il est là. Er ist Si hier. tu saisis ça, Wenn c'est du fini diese pour Sache toi. ergreifst, Les das choses ist changent. gut für dich. Die Sachen werden sich geändert in il deinem est Leben. là. Er ist hier. Amen. Qui peut retenir Dieu? Wer kann Gott verhindern? Qui peut retenir Jésus? Wer kann Jesus Qui a verhindern? Jésus ici? Wer hat Jesus hier? Hein? Votre Jésus n'est pas mort. Dein Jesus ist nicht tot. S'il est mort, prends les miennes. Wenn deine ist tot, nimm Les meine. miennes fait des choses. Meine tut die Sache. Alléluia. Amen. Le mien, il est toujours là. Meine Quand ist je immer da. l'appelle, il descend. Wenn ich ihn rufe, er Alléluia. kommt runter. On va appeler notre Jésus. Wir werden unseren Jesus rufen, Alléluia. Amen. Pour dépouiller les sorciers. die Voodoo, die Hexe, Ja? Alles wegnehmen. Il a cogné Satan sur la croix, Jésus. Am Kreuz, Jesus hat Satan richtig geschlagen. Amen. Amen. Satan a dit, Satan sagt, j'ai was? commis l'erreur. Ich habe einen Fehler getan. Il ne fallait pas que cet homme, je l'amène sur la croix là. Ich hätte diesen Mann nicht am Kreuz bringen sollen. Alléluia. Amen. Il a commis l'erreur. Er hat einen Fehler gemacht. Les sorciers là, ils ont commis des erreurs. Die Hexe und die Voodoo haben Comme tu es Fehler venu aujourd'hui. getan. Weil du heute gekommen bist. Comme tu es venu aujourd'hui là, Weil du heute gekommen saisis bist. l'évangile. Du sollst die Saisis Evangelium l'évangile. ergreifen. Du Et sollst Dieu die va faire, Evangelium frère. ergreifen. Et Dieu va faire ce soir. Und Gott wird tun Ils ont commis heute. l'erreur. Sie haben einen Fehler getan. Hein?
S'il maudit, Dieu bénit. Wenn die verflucht, Gott segnet. Si la nuit était venue pour t'ensorceler, aujourd'hui tu es là, tu es dans la présence de Dieu. Wenn in der Nacht sie sind gekommen, dich zu verfluchen, heute du bist in Gottes Gegenwart. Jésus libère. Jesus befreit. Jésus guérit. Jesus heilt. Jésus sauve. Jesus L'évangile rettet. délivre. Die Evangelium befreit. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Wenn du glaubst, du würdest Comme Gottes Jésus a dit Herrlichkeit à sehen. Marthe. Wie Jesus an Martha gesagt Si tu crois, hatte. tu verras la gloire de Dieu. Wenn du glaubst, du wirst die Herrlichkeit Gottes Peut-être tu erleben. doutes encore comme Marthe. Vielleicht verzweifelst du wie Martha. Marthe dit 4 jours, il est déjà là, c'est la tombe. Martha sagt, ist da schon 4 Ma maladie Tage. dure longtemps. Meine Krankheit dauert eine Weile. Mon blocage là dure longtemps. Meine Probleme dauert eine Est-ce Weile. que vraiment Jésus peut faire quelque chose? Jesus kann wirklich Alléluia. was tun. Mais moi je te dis, Aber ich si sag tu dir, crois, wenn du tu verras la glaubst, gloire de Dieu, du frère. wirst Gottes Herrlichkeit sehen. Il est là ce soir. Ist hier L'homme de heute. Galilée. Der Mann von Quand il Galiläa. marchait, Wenn läufte, parce qu'il était loin, weil quand il besalbt marchait, war, wenn läufte, c'est les démons qui demandaient pardon. die Dämonen zittern und bittet ihm um Verzeihung. Alléluia. Amen. Oh, je suis fils de Dieu. Jesus, der Sohn Gottes. Tu es venu nous perdre. Jesus, Gottes Sohn, du bist gekommen, um uns zu verlieren. Quand il est là, Wenn da hein, ist, bien aimé, quel wenn Jésus que tu da as cru? ist, welcher Jesus Jésus glaubst là, du? Jésus. Dieser Jesus, Jésus de Nazareth. Jesus von Nazareth, Jésus de la croix. Jesus von Kreuz, Jésus là, il est puissant. dieser Jesus ist mächtiger. À son nom, In seinem Namen tous genoux fléchissent. alle Knie Dans le beugen, ciel, in sur Himmel, la terre, auf die et Erde sous la und terre. unter Et toute die la Erde. confessera. Und alle Zunge bezeugen, Alléluia. Amen. Il faut qu'il confesse. Die Dämonen sollen bezeugen. Les 3 niveaux, le ciel, la terre et sous la terre. Himmel, Erde und unter die Erde, die müssen On bezeugen. t'a mis où? Wo man hat dich On t'avait gelegt, mis où? wo man hat dich Mais versteckt. Jésus, Aber Jesus, sur tous les niveaux, in alle il est Niveaux, Seigneur. ist der On Herr. va prier. Wenn wir beten, Invoque Jésus. du sollst Jesus rufen. Alléluia. Amen. Invoque Jésus. Du sollst Même Jesus si on t'a rufen. déjà enterré, Egal, ob man hat dich tu schon vas begrabt, être déterré. du wirst Et maintenant, ausbegraben Et maintenant, sein. Und au nom de jetzt, Jésus-Christ de im Nazareth. Namen Jesu von Nazareth. Alléluia. Amen. Il est là, Jésus. Ist hier, Jesus. Il est là, Jésus. Ist hier, Jesus. Quand tous genoux fléchissent, Weil du alle Knie beugen. tu connais les cas que tu es venu avec. Du weißt, welche Probleme du hast heute hier gebracht. L'évangile Die Evangelium, va libérer. das wird dir Va guérir. befreien. Das wird dir Va nous frei machen. oindre avec la Das puissance de wird Dieu. dir besalben mit Macht Alléluia. Gottes. Tous genoux fléchissent. Alle Knie müssen beugen. Est-ce que frère peut nous aider là? Der Bruder kann uns helfen. Oh, notre Jésus. Unser Jesus. J'avais dit, je n'ai pas loin, mais j'ai avancé quand même. Ich habe gesagt, Parce ich will qu'il est là, nicht quand so on viel- prêche l'évangile, Wenn da ist, l'évangile de Dieu. die Evangelium Gottes. Alléluia. Est-ce qu'on peut se mettre dans la présence de Dieu? Können wir bitte aufstehen in Gottes Gegenwart? Il est là, il est là, il est là, il est là, il est là. ist da, ist Il est da, là, il est là, il est là. Yahweh Salah, Ekabaya Sakara. Yahweh Salah, Yahweh Salah, Yahweh, Yahweh Salah, Ora Shakara. Maman Jésus. Yahweh Salah, Jésus, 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 Jésus. Salah na poko aleluya, Yahweh, Yahweh Salah, Korabara Shikara Baba. Yahweh Salah Lolengena, Shikara Baba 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 ya Sakara. Sobeleliyo, Yahweh, Shikara Baba ya Seke ya Baba Baba. Yahweh Salah, Shikara Baba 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 Baba. Nario Saleh. Tolingito bona, Shikara Baba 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 Baba. Shikara Baba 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 Baba. Shikara Baba Baba Baba. Shikoria Baba Baba Baba. Shikoria Baba Baba. Shikara Baba Baba. Babeli babika, ikomba babota, Alléluia. Shikara Baba Baba. elombe Shikara sala Baba Baba. sala tota tola yo, Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge na yo Salah, sala Yahweh, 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 Yahweh
silo Yahweh sala lolekela yo. Nzambe nanga aza kosala Nzambe nanga aza kosala Yahweh obogida lokumu. Nzambe nanga Ikabara shikara. Yahweh nanga aza kosala Yahweh obogida.
Oh,
mais vraiment je ne fatigue pas. Ich bin inspiré. Wenn jemand braucht Gebet, Heiliger Geist ist da. Halleluja. Heiliger Geist ist da. Ja. Halleluja. Nous vous avons dit là, votre frère raus. Merci Seigneur. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur?